Rohingyar cánti? Ó, Rohingyar cánti Ruwangot. Ar hono bikká nai. Baf dara dinya decót zagói foribo. Zai no ze? Toi incállah, ei baf dara decót zaibálla zine ehón buniyadi it ókkol rakíbo, foundation rakíbo, hítarare incállah introduce gorí dibálla buliyóre, añára onorar ejazot loiyóre, ajiz sáte añí request goijjóm de Muhammad Rofik báire. Muhammad Rofik bái, one ekka gorí ar meherbani, yián te maik asé, eri goille fariba. Yián te aiba ni? Accá, yián te aiba, yián te aiba. Ete añára ekka, onor president ekka biya gorí do, añára introduce gorí do. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi, alhamdulillah, añárar bái ende bout kessú buzáiye. Añára to somobor hísabe short gorí añárar president hon bái óiye de, ek nombor, dui nombor, just yián onorare sinno gorí dibálla buli. Toi añárar president Mistor Sodiullah sáb, ki gorí tíaile beci behétor óibo. Toi dui nomborot añárar Mistor Jahangir Alom, ki gorí tíaile beci cúndor óibo. Tin nomboror mazé añárar Mistor Kimon sáb Muhammad Rofik, ki gorí tíaile. Sair nomboror mazé añárar Mistor Muhammad Shuaib, ki gorí tíaile beci cúndor óibo. Fañs nomboror mazé añárar boin Miss Sajida Begom, ki gorí tíaile beci cúndor óibo. Toi hás gorí óile onora aziya añárar ek óite fañs foijjonto, un óilde añárar president diya. Toi onora acá gorí añárar president ókkolore onora sinno de yián. Toi añárar hotá óilde eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.